Pernahkah kamu bertanya-tanya dari mana sebenarnya air hujan berasal dan kemana perginya air setelah meresap ke dalam tanah? Jawabannya ada pada sebuah perjalanan tanpa henti, yaitu siklus air. Jadi di sini Kero akan mengajak kalian bermain sambil belajar tentang bagaimana tahapan-tahapan siklus air, mulai dari evaporasi, transpirasi, kondensasi, partisipasi, infiltrasi, sampai ke runoff. Baik, langsung saja ke siklus air. Siklus air adalah perjalanan atau perputaran air yang terus-menerus dan tidak pernah berhenti dari atmosfer ke bumi, lalu kembali lagi ke atmosfer. Nah, sederhananya, air di bumi tidak akan pernah habis atau hilang, melainkan hanya berubah wujud menjadi cair, gas, uap, atau es, dan berpindah tempat. Inilah alasan mengapa jumlah air di bumi cenderung tetap dari masa ke masa. Dan ada juga beberapa tahapan-tahapan siklus air, yaitu pertama, evaporasi. Evaporasi ini adalah penguapan air. Jadi dari panas matahari membuat air laut, danau, dan sungai memanas dan berubah menjadi uap air. Lalu uap ini kemudian naik ke langit atau ke atmosfer. Selanjutnya, transpirasi, yaitu penguapan tumbuhan. Tidak hanya air di permukaan, tumbuhan juga mengeluarkan uap air melalui daun-daunnya akibat matahari. Ini disebut sebagai transpirasi. Bisa lihat sendiri kan penguapannya. Selanjutnya, kondensasi, yaitu pengembunan. Saat uap air naik ke atas yang lebih tinggi, suhu udara menjadi makin dingin. Uap air tersebut berubah kembali menjadi titik-titik air kecil atau kristal es yang berkumpul membentuk awan. Lalu setelah uap air itu berubah menjadi titik-titik air kecil dan berkumpul membentuk awan, maka terjadi lagi presipitasi, yaitu ketika awan sudah terlalu berat menampung titik-titik air tersebut akan jatuh kembali ke bumi. Ini yang kita sebut sebagai hujan. Setelah hujan turun, selanjutnya ada infiltrasi, yaitu penyerapan. Air hujan yang sampai ke tanah akan meresap masuk ke dalam pori-pori tanah dan akan menjadi air tanah. Dan yang terakhir ada limpasan. Air yang tidak menyerap akan mengalir di permukaan tanah hingga masuk ke lubang, selokan, sungai, dan akhirnya kembali lagi ke laut. Setelah sampai di laut, proses ini akan berulang kembali dari awal, yaitu evaporasi, transpirasi, kondensasi, presipitasi, infiltrasi, dan limpasan yang akan terus berulang kembali hingga menyebabkan siklus hujan yang terus-menerus.